Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno ubing, agulimak kan agtal na kayon, tairugi tayon, ti sarsarita tayo, anapauluan. Apal. Ulila iti ina, dagiti singin, amira, ken sol, ubing. Pimusay, day di inada, apaman, anaipas ngay da ida. Iso atila angan amada, tinang padakkel kadakwada. Agnanaed dagitoy iti may sa lugar, nga adayo iti sibilisasyon. Tikang runaan, apagbibiyagda, ket ti panaggammulo iti daga, ken panagkalap. Iti may sa asardam, ken. Naimbag nga oras mo. Kastamag kan ka? Sino ka? Siyak ni Adonis. Sarong karak ko man ni Mira. Ha? Nataod day ti alalaki. Agpamarangak ani Mira. Siya gayam ti kayat mo sarong karan. Sige, umunag ka. Ni Mira ti sarong karak numabalin. Ha? Katuan, siyak ni Mira. Di kumamot alilawan. Marikrik asika ni Sol. Saan asika ni Mira? Taga-ano ka kadi, Adonis? Taga kabangibang nga ili, Mira. Kastagayam, iso asaan ka makitkita dito lugar mi. Kabisadok namin ti amin nga agnanaed ditoy. Kasta ka di, Mira? Wan, ngam aguray ka. Kasano nga mom asaan asyak ni Sol akasingin ko? Nga uray, nagpamarang nga iso ket siya. Ha? Agpadpada kami unay iti langa, kinatayag, ken aminen. Ultimo ti amami kat matikaw no daduma, no asino kada kami ti Mira ken Sol. Adadak ka lang nagdumaan nyo. Kat day tatikang runaan apagilasinan. Ha? Anya ti nagdumaan mi? Nadalos ti puso, Mira. Day tatikang runaan apagilasinak. No sika talaga ti kasarsarita. Kanayo nak nga gitulod ka dagiti maapit ko amulak iti kabangibang nga ili anak ko. Adumot ti kagayem ko ijay. Amjak man lang nadamdamag ti may papan iti nataer abaroan ang sarungkarken ka. Ni Adonis, tatang? Wen, Nalawa mo ti kabangibang nga ili, tatang. Imposible mo't nga amuyo ti amin nga gindag ijay. sa bagay mo't di ah. Nga mariknak anasingpat ni Adonis. Kan talaga anataer. Nataar ni Adonis. Mariknak nga gusto akan kuana. Iso asyak ti rumbang nga ayatan na. Agbada kami lang ka ni Mira. No kasano ti kinapintas na. Iso matlang kanyak. Iso nga awan tinagdumaan mi. Kat mabalin ko nga aramatin dayta. Tapno maanlilaw ko ni Adonis. Kat siya ti pagtinagan na. Ngam kasano nga aramidak dayta. Idinto ta idisim marungkar ni Adonis. Kat amo na nagpamarangak laang anin Mira. Anya nga tatirumpay nga aramidak. Iti kasta. Saan nag-amabisto? Kat siyak tumatlaang ti pagtinagan ni Adonis. Arturo, ading ko. Adda madlaw ko kadagiti singin. Anya day tama ng konsing. Kasla adda ti saan da pagkinkin na awatan. Ne, anya kumangay. Jakmet ammo. Ngem nadlaw ko akagura ni Sol ni Mira. Ni Mira ni Sol. Manang konsing. Di ka maawatan. Ay na, uray siyak ading ko. Jakmet maawatan ng tibagbagak. Matikawak ngamin no asino kadakwada ti Mira ken Sol. Anya?
Dayta ti agpayso, tagpadpada dala unay. Ngamay sa timadlaw ko. Addalakit di parikot. No siyak tatang, awan mo ti parikot ko. Awan ti anyaman asakit tinagam ko kani Sol. Ani, oray siya, tatang. Anya kumamot nga ti parikot ko kani Mira? Awan mat Nasaya at no kasta anak ko. Laglagi po nyo. Agkabsat kayo. Saan labas ta agkabsat, no di kat singin kayo. Iso asa na rumbeng nga dati rumswa nga anyaman asaan nyo apag kinaawatan. Tandaanan nyo kumakanayon day ta, ha? Uwan tatang. Matungpal, tatang. Agyamanak kada kayo, anak ko. Maayatanak no sarsarong karang ka, Mira. Ket sapel ako ma, tadi nagtukagura. Awan ti dakas na no sumarungkar ka, Adonis. Agyamanak. Iso na laang tamas daawak. Namin anon adaras asinarungkaran nak. Ngam, di mo mo't ibaga no anya ti makagapo. Kas nakon. Maragrag sa kanak amang sarsarong karken ka. Ket para kanyak, umdasen day ta. Jak kayaten ti lumabos pay dita. Taamok asaan ama iparbay. Nakapoy ni Mira. Di pala iso ti agaramid iti pamuspusan tapno agtinagan kan kuana ni Adonis. Syakla ko man ti inaram ni Adonis. Sigurado pa Sika, pirumbeng apagtinagan ni Adonis. Sol. Sika. Timag. Anda timog akas lama isursurot iti puloy ti angin. Kat kasarsarita na. Sol. Nasken amapugaw ni Mira iti dalan mo. Tapno matagikwam ni Adonis. Wan. Kukwak ni Adonis. Siyak ti rumbang apag tinagan na. Pakanam ni Mira iti prutas na ikamo. Adaman sanas nga igam ko. Pakanam ni Mira iti dayta o prutas. Kat matungpalan itari kakay mo. Pakanam ni Mira iti dayta o prutas. Wan, pakanak ni Mira. Iti kasta, agtinag kanyak ni Adonis. Pakanak ni Mira, iti daytoy a prutas. Nagsamit dahi ti aman sana, Sol. Wan, Mira. Kat naimasam tinangan Naipos mo. Ay na, pasensya kan ha. Awan anyaman na, Mira. Talaga mataparakan ka dahi takat. Kasta aya? Wan. Agyamanak ka, Sol. Ala, agtuglepak matan. Basta ka di. Kat madurog ka Yinanam, Mira. Sol, anak ko. Anya tinapasamak ka ni Mira. Apay asaan mo tanyagang angas. Tsaka mo, tatang. Kunana ang makaturturog, iso nga inturog na. Ina, Diyos ko. Natayon ti kasingin mo, Sol. Awanan ni Mira. Saanan nga gang angas. Anya? Awanan ti kasingin mo, anak ko. Awanan ni Mira. Sigurado amaragsakan kan, Sol. Awanan ni Mira. Wan, talaga ang naragsaka. Nasigurado ang maibawingan kanyak ti atensyon ni Adonis. Agyamanak ka no asino ka man? Awan anyaman na. Utang ko kan ka ti panagbalin kunton ang naragsak. Takas itinakon-akon.
Sigurado ang maibaw ington kanyak ti atensyon ni Adonis. Tata Arturo, kabailak nga ispalan ni Mira. Nabara pa'y laeng ti bagina. Si bibiyag pa'y laeng ni Mira. Iso na laeng, tanagsardeng ti panagpitik ti puso na. Anya ti kayat mo asawan, Adonis. Aramid ni Angino daytoy. Inaramat na tinalaos nga apal ni Sol iti kasingin na. Tapno maaramid na tinangisit apanggap na. Adonis Baraog. Anyak adin dagita nga ibagbagam. Saan ka maawatan? Kidawag nga agtalag kayo kanyak, Tata Arturo. Ispalag ni Mira. Nasken aparmakak ni Angino. Tapno agbiag metlaeng ni Mira. Matikaw ka talaga. Anyak adi ti mapaspasamak. Tapno nalaka ang maawatan nyo. Ipakita kon kada kayo tipudno akin na siya sinok. Nagbalin ka nga ang suicide? Tata Arturo, daytoy ti pudno akin na siya sinok. Siyak ti prinsipe, dagiti ansisit. Agayata kinimira. Ngem amok asaan ada kami tagkagasat. Gaputag dumati lubong mi. Iso, anak kontentuak amang sarsarong karlaeng kenkwana. Anya? Kas nakon italagyo kanyak di amin. Parmagak ni Angino tap nagsupli ti sigot ni Mira. Tinagkabalan, Adonis. Pitot na ita! Apan nang ipagarup mo, Angino! Kabalan kabarnakan! Yamin! Takas! Di pangar-aramatam iti kabalan! Sika ti parmaka. Wah! Nakabalin ko! Timang gibos iti kinatakas ngar aramitam! Mangas! Kaslan sa apektado, itimukod ko at makabalin. Makaangas! Awanan na Angino! Naparmagkal! Di kinatakas na! Tatang, anya tinapasamak? Diyos ko, nagbiag kamot lang agpaysaw. Husto ni Adonis, anak ko. Nagbaligi ni Adonis. Ha? Anak, sigun ka ni Adonis, nagsardang tipitik ti pusom. Tay naramat ka no day nga Angino ti kasingin mo, tapno madangran na ka. Ha? Diyak maawatan, tatang. Mira, kasingin ko. Sol? Pagawanan na, Mira. Inapalan ka. Pasikat isar sarong kara ni Adonis. Pagawanan na. Sol, kasingin ko. Ginandawayan ti dakas apan nakabalin tinalaos nga apal ko. Ti mansanas nga impakan ko ken ka. Dayjay ti makagapo no apay ang nagsardang ti panagpitik ti pusom. Ngam inispal na ka ni Adonis. Anya? Dayta ti agpayso kasingin ko. Pakawanan na ko, ma. Lipata mo day dyan, Sol. Napakawan kan. Ay na, ang yaman nakta nasimpa kayo matlaan ngayon, anak ko. Kitsi ka, Sol. Sapay lang ko matagbalinan aleksyon kan ka, tinapasama. Naornos nga rod ti amin, ubing, kat nakarkaron, anagbalin, anasinged, dagiti singin. Agpadadamutan, anagbalin, anasinged, kani Adonis, kat nagtalinaed da, nga agagayam, aginggat ingana. Bueno, ubing, ditan, tinagdibusan, ti sarsarita tayo, nga insurat ni Ferdinand Feria.
Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.